pini ilitum ladak Inglong Tiri ahavar lapen dak Phemari Tisso a polling station along APHLC a polling station committee kaparjap ponthu lapen APHLC pen cheroktok amei nangkebi pon along mei kachari pon, mei hemphu kehai lapen pini ilitum ladak alohi sarpo mate manpeng kangtuinei ilitum asar J I Kathar, IAS retired officer, lapen APHLC Central Committee ameiphu pen chenglok, ilitum APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung kehai, lapen ilitum Women Wing Secretary ni Kakulang Titi pen chenglok, Women Wing asongjapi do-an lapen dak Lumbajong CC a President David Kathar pen chenglok, ilitum Ebenezer Ronghang Assistant Organizing Secretary, lapen ilitum dak Sorkari Gaonbura pen chenglok, lapen rong asar, ilitum along dak do-an aphan tame neli APHLC pen chenglok, kardom. Ning karam tik hangjang pini labangso amei ilitum tongsekot tame kedo pon thek apot. Athema ilitum Zonal Festival tame non hersi kejutlang mate pini jongsi kapajutlang ateng lo. Lapen ilitum kedamtang apor ahut menang an asai nanglitum do pen same tongsekot pen nangtum kachesik thek pen ilitum asar J I Kathar aphan kachopha pon pen labangso amei nangtum kedeng pon thek apot nangtum aphan kachoro pajirlo. Pini abangke ilitum kachethan pon unji alam ta avelo. Dak Inglong Tiri mate Phemari Tisso labangso a PS abangke kedamtang apor ahut tame ilitum ingtang kring pensi ilitum BJP mate RSS aphan parem ponlo. Kali ma kalang dei? Non kevangji lang tame, non kevangji lang tame nanglitum arjap thipsi do lapen ladak Lumbajong ahavar Phemari Tisso a polling station jade menang an ake-ong a polling station ke APHLC aphan kekroi mate J I Kathar sir aphan kapahaiji atumsi arjap thiplo pusi nelitum ningje ponlo. Lasi pini ilitum along kachoro pachir ning abang lahenlo, rong asar atum amatsi amethang mate sorkari gaonbura atum amatsi amethang methang labangso amei along vangsi amekar atum aphan nangchepangrum pen pini labangso amei dengponlo. Lake komatne a BJP atum ason ra dak rong vang pen nanglitum aphan kopine Orunodoi nangronji tangho, kopine IY ahem nangronji tangho, lahai kachubai lapen lahai nangkether pen le pini nanglitum dak kevang kali. Kali ma kalang rat atum? Nanglitum aphan thang nangkebai ta ave sitame edet longle phelang mate dak nanglitum kedobom Lumbajong ahavar kemesen pen ilitum aphan kachari ning asongja, kachongvai ajakong kachini plot nangji, labangso kachini aphansi nanglitum dak nangkedun. Kali ma kalang dei? Ilitum jonghe le, ilitum jonghe le BJP aphan mate kaprek a National Party aphan pahai sita ilitum kachingthur ke theklongle. Kali ma dei? Theklongle. Lasi kechokche abangke ilitum aphan nangkejapon asongja atum. Ilitum aphan nang, ilitum kedamtang apor election pen kapahai, kechokche pen ilitum kachepahai bor-i, halatumsi ilitum aphan nangkejapon kechokche. Pini arni ilitum along dak Diphu LAC mate Diphu MLA seat pen kachepahaidun Bidya Sing Engleng kehai, pini arni rat athengno nangcheklang haihedet kopi apotlo? Kali ma kalang dei? Inut elected leader mate MLA jongsi rat athengno nangkarjap nangcheklang haiheset MLA pulo tangte itum aphan nangjapon theklang ma? Thekthelo kali? Thekthelo. Lasi non ke ilitum rat atum chinitanglo, ilitum aphan kejapon thekji asongja lake ilitum asar J I Kathar. Lapen ilitum aphan mesen pen Karbi Anglong mate Dima Hasao labangso adet kachari ponji lake APHLC a government pensi non kevangji lang ke chari ponpo lapen ilitum autonomous state tame ilitum chepalong ponvekpo. Choi kade? Lalo. Lasi neli ethe arve kejang apotsi neli lam ta thanji ta ajahak kethan palot parodam ingtungtedetlo. Sita neli ethe lam than ingtung. Alam abang lahenlo. Aphrang nelitum aphusar, phisar atum ahut tame nelitum aphan nangthan titi. Habit haram damlote, nampi namdur along damlote tovar manghudet titi. Kalima kalang di? Tovar manghudet titi. Lapen habit haram nampi namdur along kedam, tovar kemanghu pen kapajokji pulo tangte, ilitum echoi, ilitum epe echoi chelar nangji pu. Kalima kalang? Hala nampi namdur atum itum aphan nangkether, nangkapathere dun ajoksi ilitum tovar manghudet titi. Lasi ilitum epe echoi chelarlo pulo tangte, ilitum konat ma kedamji athai pali thekdet titi pusi iphu iphu atum nangthan titi. Kali mati, non ta labangso BJP Bongo Sena atum ilitum aphan nangpamanghu-etlo. Karbi Anglong arat aphan nangpamanghu-etlo non ta. Nangkapamanghu itum aphan ningkan isi hini kali. Ningkan 75 tanglo itum aphan nangkapamanghu. Lasi BJP RSS Bongo Sena achoi ilitum chingchoidun nangnelo. Kali mati, chingchoidunde nangpo lapen itum labangso choi pen chehekthek nangpo. Jongsi chehekthekthe pulo tangte lake itum aphan nangkapamanghu lapen manghudunbomsi itum cheplangpo. Lasi non Karbi Anglong arat atum tame kedamtang BJP achoi kachingchoidun, National Party achoi kachingchoidun atum anta pini penke achoi chephloksi ahokpet atovar along itum dunpo, APHLC along dunpo pusi itum ningthelo. Choi kade? Lasi neli thanpon melo arni takejang. Lasi ilitum aphan aphurun aphurun non nangkachubai. Rat atum aphan non Orunodoi amen pen chubailo, PMAY amen pen chubailo. Sita Orunodoi tangho, AY ahem tangho, kopine ration card tangho, lake APHLC le power vanglote, mate APHLC a government jongsi council chari longlote, lake itum kelongthuji ong muchot si itum longpo. Chari kade, non BJP atum, Bongo Sena atum, lahai hui a scheme, Karbi arong nangkapalening, tribal atum arong nangkapalening, ha Garo atum arong, Tiwa atum arong, Dimasa atum arong kapalening ya development pini palele. Pini arni development kapale ke Uttar Bolpur along, Bongali arong, lapen PGR, VGR along, Bihari along si development kapale. Kalima kalang di? Sita APHLC a government jongsi power vanglo pulo tangte, konat ma Karbi arong, konat ma Garo arong, konat ma Kuki, Dimasa, Rengma, Khasi arong, hadaksi development anta itum palepo. Choi kade? Lasi nangtum aphan nelitum chonungrilo, nanglitum non ilitum angrup untanglo, non achak apor nanglitum ning chapaningding-oi. Ning chapaningding-oi, ilitum a government chari longvekpo, ilitum asar J I Kathar pensi itum aphan autonomous state tame itum aphan nangvanpivekpo. Choi ke? Lasi arve ejang bosi neli pading-o lam kethani ta than-o itum kedelo. Lapen non kevangjilang nanglitum along, pini det nelitum mei kevangji kali, non kevangjilang apor ahut tame nelitum vangthulang, lapen APHLC atum ke konat ma rong rup tovar kave nai nai arong si pini kahumri dam. Kalima kalang? Pini arni dak Joni Timung nelitum arong vang haihe kadi? Vang haihe. Jongsi alangli vanglo pulo tangte, dak ke development ave ke government atum chinidetpo kadi. Labangso kachetherak ajok, alangli ladak Hemari Tisso, lapen dak Inglongkiri arong ke alangli vang haihelo. Kalima kalang? Alangli kedamji ke, konat ma Bongo Sena atum ke-ong, konat ma keche kebe atum ke-ong, haladak si alanglitum humri damchotpo. Lasi ilitum kamatha pakengdun lep pen itum matha thek nangpo. BJP, RSS mate Bongo Sena pulo tangte lake keche kebe atum aphan kerapji a party, APHLC J I Kathar kejapon a party pulote lake Karbi lapen tribal atum aphan kerapponji kelangponji a party. Choklo kadi, ingthai dak thekpo kadi. Lalo, lasi neli nangtum aphan, la-an jai pensi neli lamthe ingtonpon toklo. Kardom.